بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тахана шуга сиха, цхьана сиха хуьлуш долу шуга дийца даа суна, шуга дийца аьлла ду уьш. Турко махках лаьцна цхьа къамел ду вай дан деза шуга. ХӀинца Турко махка ас тахана къамел дечу хенахь ас гӀазкхий, Ӏарбой, инглизский дошнаш лелор долуш ду. Мелла дукхахболчарна хаийта, цхьацца долу хьан керла дошнаш кхун маттахь ала деза хьан. Турко махках лаьцна вай хӀинца Турко махканий, Турко Ӏедалиний цхьа хӀума ца боху шуна вай, царна хӀума ала гӀерташ дац. Тахана соьга хеттачу хенахь суна Турко мохк санна кхин цхьа а цӀена мохк, дика мохк, хаза мохк га ца го, Дала мукъалахь дагахь чӀагӀо йина ву со, со Турко махка мацца дӀавахана, дӀа а вахана цигахьа соцур волуш ву со, иншааллахӀ. طبعا مع كل الاحترام يعني لتركيا وللشعب التركي وللسلطات التركية. ХӀокху дӀадаханчу шина шарахьа цу махкахь хуьлуш хӀуманаш, дӀаяхана йолу нохчийн хӀусамаш Турко махка дӀатарло бахана, царна тӀеӀотталу хӀуманаш, уьш вайга девза а девзина шуга дӀахаийта, шайн боккхуш болу кога чулацам меттиг шайн дика ойла а яя, шайн юхадовла тӀехьажа некъаш хада а ца беш, меллаша шуга тидам байтийта деш къамел ду шуна хӀара. И бохург хӀун ду шуна, хӀара къамел хезчул тӀаьхьа мухьамийш, адвокаташ, лоерш вайн эшаш бац шуна Турко махканий, Турко Ӏедаланий. Цхьацца йолу хӀусамаш Турко махка дӀа а бахана дӀатарбалла бу, царна тӀе Ӏотталла хӀума а дац, церан гӀуллакхаш, машааллахӀ, дика дӀадечаш ду, Дала мукъалахь дика дӀавуш латтара а ду. Вайна Делега доӀа до вай, оха Делега доӀа до, иштта санна долу хӀуманаша бусулба нахана тӀе Ӏотта ца далийта. ХӀара хӀуманаш хазахеташ я къарда а къардам, къардам болуш дагахь хӀума хьагӀ йолуш деш къамел дац шуна. Дика кхеташ хилла шайга деш долу къамелега. Кеста дӀаечаш йолу хӀусамаш, Турко махка, цигахь бусулба нах хьийза ца бой, цӀена мохк буй, дика мохк буй, дика Ӏедал дуй, дика закон дуй олий, дика къанун ду олий, я дӀабечаша, вай дӀаечаш йолу цхьацца йолу хӀусамаш тӀе хӀу Ӏотталла, шайн квартира эцай, цӀа эцай, цӀийно эцай, дӀатарло, бутт балале, ши бутт балале, я Ӏедал кетта догӀа а догӀий, я ша йолу хӀусам керта дӀа а йигина, депорт йина. ХӀун ду, хӀун делла, ца делла, цхьа хӀума ца хаийташ. И цхьа хьал дара. ШолгӀа хьал, шолгӀа ситуация, шолгӀа момент хилла, шайн ваха а вахана, ялх-ворхӀ бутт бу уьш дӀатарбала Турко махкахь. Дезал ду, хӀусамнана, хӀусамда ву. ХӀусамнана, хӀусамда бахана, цхьана Ӏедал тӀебахана хилла и, шайн цхьа кхеташ даха. ТӀебахана болчу хенахьа, цаьргара паспорташ хьа а эцна, чу а бехкина, шолгӀа дийнна ду, кхоалгӀа дийнна депорт йина. Дезал цӀахь долчунехь. И нах милаш бу хаьа, цара зӀе а ю шуна, уьш бовзуш а бу шуна. Европера нохчий, Иорданера нохчо, Россера нохчо цу Турко махка дӀабечаш берша, шайн тӀехьашхула юхабовла некъаш дӀа а хадош, шайн кхин бовла меттиг а ца йиташ, шайна кхечухьа бовла меттиг а ца йиташа, Турко махка дӀа а бедас, сихаллоций, сразу, бисурӀа, цӀийнош а эций, шайн квартираш а оций, ваха ховуьйтуш бу. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа царна импакт олу цунах, садма олу цунах, шок олу цунах, бухахь долу хьалле. Турко Ӏедал тахана цхьа зима сетталуш, хийцалуш, галдолуш, чӀагӀлуш, хазахуьлуш, цхьана маттахь сацам болуш Ӏедал дац цунна. Хийцалуш хӀуманаш ду церан дуккха. Церан бухахь къийсамаш бу царна юккъахь. Эрдоган дӀалаца гӀерташ ву, цӀанде гӀерташ ву, нийса диканиг лааш ву, цунна дуьхьал, цунна харцо и тӀагӀут вуй, диктатор вуй бохуш, цунна дуьхьал нах бу. ТӀаккха церан шен Ӏедал юккъахьа къийсамаш болчу тера ду церан. ХӀинца нохчо тага шайн хӀусам эцна дӀавахана волу ву хӀара, Иза цхьа шо сов ду цунна вар, шен квартира эцна а ву шуна, цхьа ресторан йостина а вара и, цхьа ресторан, матӀам. Юкъа вахана дакъа лаьцна, цхьа шен шеке ахча вовшах тоха, шайн баьхьанаш лелош вара и. Ӏедал кета деана, и таг цӀерах хета а хетна, дӀавиги цара и. 50 шо тӀера чекхваьлла ву шуна и. Цкъа а шайн дахарехь цхьана тоба юкъа вахана, политик юкъа вахана, дин жамаӀаташ юкъа вахана, цхьана адамций бала болуш хилла а вац, я цхьана тагана лерг улле тӀар тоха таг а вац, я цхьаннега дош аьлла таг а вац и. Ӏедал бехке а бехкина, дӀавигина таг чуволлий цара и Россин Федеральский суд олу, маьхкаме, Федералия Россия хьуна код яийтина. Код яийтина бохург ду шуна, Интерпол гӀазкхаша хьо лохуш ву, хьо везаш ву, хьо хьашт ву аьлла. Тага хӀинцалца цхьа шо сов ду чуволлина волу. Тагий нах, гергара нах, цӀахь берш, Европехь берш, Туркохь берш, цара когаш хьекъаш цхьа неӀ ца йити ца тухуш. И таг дӀа хӀунда вигнай, дӀа хӀунда вахнай, хӀун Интерпол ю? Россехь уьш тӀехбовлучу хенахь, шайн таг аш Интерпол хӀунда вехаш ву аш, хӀунда лохуш ву аш, Туркохь сацийна чуволлина аьллачу хенахь, Россехь йолу Интерпола, оха и лохуш вац, и оха вай цунна код яхьийтина а яц, я и таг вайна тхуна мила ву ца хаьа аьлла, цара и дӀатеттина шайн тӀера. Иштта царна дукха ситуацеш вуно дукха ю. Шуьга ала лаьаш дерг ду шуна. Турко ваха амал йолуш верг, ойла йолуш верг, дог оза безам болуш верг. Хьайн Турко вахчу хенахь сихаллоций сразу бисурӀа квартира ма эца, цӀийно ма эца. Хьайн мел хуьлу, баттахь ахча а луш, бил ажар, баттахь ахча а луш, хьайна цӀа лаций ваха цхьана шаран делахь, шина шаран делахь. Хьайн цу хуьлу хьажа дехьара. Уьш масех, уьш цхьаъ йоцуш, шиъ йоцуш, уьш масийтта дукха хьалаташ ю. Дукха ситуацеш ю. Дукха хӀусамаш ю царна тӀе хӀума тӀе Ӏоттаделла. Цхьацца болчара, оха ладуьйгӀуш болчара, тхуна-м ца хезна и, тхуна-м ца гина и, тхоьга-м ца аьлла, тхо ма ду хӀокхахь, дӀатар ма ду, со ма болхахь ма ву, со хӀокхахь ма ву, со-м дика Ӏаш ма ву. Ву хьо, хьайн дахаре хьо мила ву хьаьжжаш тара, хьуна муха хаар дара я дацара, иццехь дустур ду вай. Тахана аша цхьамма шух юккъара цхьанно сан телефон цхьана сахьтехь хьалацахь, и телефон тох пенах догӀур ю аша, дукха ека дера и телефон. ЧубогӀуш, звонокаш, месседжаш, расаилаш, дукха нах бу. Нах интернет чухула нахаца дукха зӀенаш йолуш верга, цунна и хӀуманаш дика хаьа цунна. Тахана соьга милаш бу уьш, цхьа шайн интересно ю аьлла, шайн цхьа ихтимам ю аьлла, шен бас хьуббал фузул, уьш милаш бу аьлла, хаа лууш верга, соьга вистхила ма воллуш схьа. Амма хьуна бухахь Ӏедал Турко махкахь дош долуш, хьалхабевллачеран, церан лакхарчарех нах бовзуш, хьо цхьа орца дохьуш вогӀуш валахь, ас хьоьга и нах ша бег бовзийтур бу хьуна, Дала мукъалахь. Цундела Делан дуьхьа шуьга насихьат, насихьат мила ю? Хьехам, хьехар. Шайн Турко мах дахчу хенахь садаӀа гӀо, квартираш лаца ма эца, цхьа жима собар деш хила, шайн хьалха долу шовдина юккъе чу ца эккхаш, цхьа йисте а довлийта, цхьа дехьара шайн когаш миллиш, шайн мича вахьбехкаш бу хьажа, и шовдий бух мичахь бу хьажа. ХӀинца тахана цара вай йийцаш йолу хӀусамаш, العائلات هؤلاء اللي صارت صادفوا هاي المواقف المروعة هذه. الآن هم ممتلكاتهم معلقة. Цара эццо квартираш хӀинца сацийна ю, ла стигалахь яц, латтехь яц. ХӀинца уьш йохка, царна бакъош кхеташ деза, и бакъош таӀаде кийгаш царна адвокат лаца веза, мухьами лаца веза. Да, и мухьами царций цхьа вуно пел гӀурт бу-кх и тостийча. Цундела шуьга дӀа ала лаьаш вара со, Дела реза хуьлда шуна ладугӀуш хиларна, хӀара дош олуш дерг, Турко махка дӀавоьдуш верг, собаре хилий, сиха ма хила, сихалло ма лелий алий, шайн гонахь болчарна, шайн нах бовзуш белахь, цига бахана, цига баха ойла, амал йолуш, даржа дахьара аша хӀара дош. Дела реза хуьлда шуна массарна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.